Афӕдзы размӕ Лескены хъӕуы фӕзынд спортивон гимнастикӕйы архайыны фадат. Спорты ацы хуызы сусӕгдзинӕдтӕ сывӕллӕттӕн амоны ӕрыгон тренер. Ахуырты цӕуынц цалдӕр къорды, ӕрвылбон сабиты нымӕц фылдӕр кӕны. Фӕлӕ спортивон залы ифтонггӕрзтӕ сты хуыздӕр цух. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Спортивон гимнастикӕмӕ Лескены хъӕуы сывӕллӕттӕ зӕрдӕргъӕвдӕй фӕцӕуынц. Ис сӕм стыр тырнындзинад. Рог ӕмӕ цӕрдӕг сӕ алы фӕзылд. Сӕ тренер Цбойты Руслан куыд зӕгъы, афтӕмӕй спортивон гимнастикӕ у спорты хуызтӕн сӕ бындур. Гимнастикӕ уомӕ цӕттӕ кӕнуй сувӕллӕнттӕ, цӕмӕй ӕнӕнез уонцӕ фиццагидӕр. Къуар анзи гимнастикӕй ка заниматься кӕнуй, еци сувӕллон ӕй цӕттӕ уже иннӕ спорттӕмӕ, допустим, борьбамӕ, любой видмӕ дӕр цӕттӕ, дзюдомӕ, любой вид спортмӕ дӕр цӕттӕ. Спортивон секци кусы афӕдзы бӕрц, байгом ӕй кодтой бынӕттон цӕрджыты хъӕппӕрисӕй. Сӕ курдиат бахастой хъӕуы разамындмӕ. Гимнастикӕйы специалист хъӕуӕй рацӕугӕ у, фӕлӕ куыста Кӕсӕг-Балхъары. Сывӕллӕтты сахуыр кӕныны тыххӕй сыздӕхт фӕстӕмӕ. Фӕсевӕди туххӕй махӕн хе нӕ кустӕй бацӕлӕдӕрдтан, бацӕмӕ игъустон, ма фиццаг къахӕнпестӕ кӕнун райдӕдтонцӕ. Фиццаг сӕмӕ берӕ адӕм дӕр нӕ адтӕй, сувӕллӕнттӕ берӕ адӕм нӕ цудӕй. Е нур ба и сувӕллӕнттӕ удта и ниййергутӕ дӕр ку ркастӕнцӕ, уӕд ӕй уӕхуӕдтӕ уинетӕ. Еу группӕ дӕр нӕбал фӕлдистӕнцӕ уже цуппар группи. Бонмӕ Руслан тренировкӕ скӕны ӕртӕ къордӕн. Хӕрзгӕнджыты фӕрцы спортсментӕн самал кодтой батут. Спорты министрад та сын балхӕдта гауыз. Афтӕмӕй сабиты гӕнӕнтӕ гимнастикӕйы фӕфылдӕр сты. Мне очень нравится гимнастика. Мы делаем тут рандерфляки, сальто, шпагаты делаем. Буду стараться очень хорошо и, наверное, в будущем я всегда буду занимать первые места. Ӕдӕппӕтӕй гимнастикӕмӕ цӕуы 60 сывӕллоны, сӕ нымӕц ӕрвылмӕй рӕзы. Уыимӕ ма ам кусынц ӕндӕр секцитӕ дӕр. Анз дӕр сӕбӕл нӕма цӕуй. Ма мӕнӕ уӕхуӕдтӕ уинетӕ, и сувӕллӕнттӕ галеу рахес ка не ртаста, етӕ нур сальтъотӕ кӕнунцӕ, етӕ уже се уӕнгтӕ райвазтонцӕ. Ныййарджытӕ сӕ ныфс дарынц, ӕмӕ спортивон залы уавӕрты фарста тагъд рӕстӕджы кӕй аиуварс кӕндзысты. Сывӕллӕттӕ та уӕд архайдзысты ноджы разӕнгарддӕрӕй. Уӕдӕ фидӕны сӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр бафтдзӕн. Калоты Дзерассӕ, Пелиты Сабинӕ, Бызыккаты Аланӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.